Со массарна вониг хила велира. Тахана дукхах болчу йижаршна шайга хаза хабар дуьйцуш, шаьш жоьжахати чу дуьгуш болу вежарий дукхах беза. Шайн дов дина а, тоьхна а, шаьш цу чу ца дахийта гӀерташ болчарал. Ца кхеташ, цхьа а са дуьсур дац. Делахь тӀаьхьа биснарш хир бу. И тӀаьхьа биснарш жоьжахати чохь хир бу. Къематчу дийнахь вай хӀоранна а дахар тӀехь долуш тептарш хир ду. Декъала хилла ялсамани чу боьдучарна аьтту агӀор куьг дӀакховдор ду боху иза. Дакъазбевлла жоьжахати чу боьдучарна аьрру агӀор куьг дӀакховдор ду боху иза. Цигахь могӀарий бевр бу дакъазбевллачеран. Ва везан Дела, тхо хӀинца кхетта хьуна, тхо юха дуьнен чу кхоллахь, тхо дика хир ма ду аьлла. АллахӀ Дала шу ша кхоьллина ду, шен дика девзаш шу эр ду боху, тӀаьхьа дисна шу аьлла. ДӀабига уьш жоьжахати чу аьлла. Цигахь тӀаьхьа ма дисийла шу. Цигахь хӀора зудчо шена тӀехӀиттина болу Ӏуьнаш буй, уьш бехке бийр бу. Везан Дела, суна хьеха а ца хьийхира хьуна, соьга ала а ца элира хьуна, со юха а ца ерзийра хьуна аьлла. Шен да, шен кӀант, шен ваша, шен майра. Цигахь аьлла ду иза, оцу цхьана зудчо виъ стаг жоьжахати вига йиш йолуш ву аьлла. Оццахь хьо чукхуссур йолуш йолу цӀе гича, хьайн тӀехӀоттийна мел хилла волу Ӏуьнега эр ду-кх ахьа, хьо стаг хиллехьара, со хӀоккхул дакъазъяьлла хир яцара хьуна аьлла. Хьажа, хьо стаг ца хилар бахьана долуш, со мел дакъазъяьлла аьлла. Со мича кхочуш ю хьажа аьлла. Дала лардойла вай цунах. Ойла юкъахь, карахь кад болуш хьавогӀуш цхьа стаг хилла. Оцу ойла юкъахь лаьтташ болчу наха тӀе а бахана, кад чохь ерг хӀун ю хьан аьлла хаьттина-кх. Ша Делах кхоьруш, воьлхуш гулдина шен бӀаьрхиш ду хӀорш аьлла. ТӀаккха хьо стенга вуьйцуш ву аьлча, ша Деле а, нах жоьжахатех хьалхабаха аьлла деха вуьйцуш ву аьлла-кх цо. ТӀаккха цара дӀавала, хьо галваьлла ву бохуш, хьийзош, етташ, мишкаш еш, и карахь болу кад Ӏаьнна-кх цуьнан. ТӀаккха цунах шен вас хилла, шен кад кара а эцна, хиъ Ӏаш волуш, вукхерах цхьамма мохь тоьхна аьлла-кх: «ДӀавала, са ма гатде, юха воьлхур ву хьо», — аьлла. Бакъ ду аьлла цо, Делах кхоьруш, ша юха велхахь а, шу жоьжахатех хьалхадаха аьлла доьхур-м дац ша аьлла. ХӀунда аьлча, шу цхьадерш цу чохь ца хилахь мегар долуш дац аьлла-кх цо. Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллахӀ. ХӀара яйна тӀаьхье ю бохуш болчу баккхийчу нахе чӀара телхачу хенахь дуьххьара цунна бахкалуш берг корта бу шуна. Къам телхачу хенахь дуьххьара галбовлуш берш баккхий нах бу шуна. Баккхийчеран сий дайчий бен, кегийчеран эхь дайна дац шуна. Шайн гӀалаташ берашна тӀе ма тетта. Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллахӀ.